ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਪਾਵਨ ਬਾਣੀ ਦੀ ਵਿਚਾਰ ਮੇਰੀ ਪੀਰੀ ਅਕੈਡਮੀ ਛਿਆਟਾ ਸਾਹਿਬ ਵਿਖੇ ਬੜੀ ਸ਼ਰਧਾ ਨਾਲ, ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਵਿਚਾਰਦੇ ਪਏ ਹਾਂ। ਸਾਡੇ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਭਾਈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਜੀ ਉਹ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕਰਕੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜਨ ਵਾਸਤੇ ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹਨ ਔਰ ਮਨ ਵਿੱਚ ਚਾਅ ਉਮਾ ਕੀਤਾ ਵੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਾਠ ਹੈ ਉਹਦੀ ਸੰਥਿਆ ਅਰਥਾਂ ਦੇ ਸਮੇਤ ਇਹਨਾਂ ਗੁਰੂ ਕਿਆਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਕਰਵਾਈ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ, ਸਭ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼, ਮਹਾਤਮ ਸਮਝ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਜਨਮ ਨੂੰ ਸਫਲਿਆ ਕਰ ਸਕਣ। ਸੋ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੀ ਸਿੱਖੀ ਨੂੰ, ਫੁਲਵਾੜੀ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਣ ਦਾ ਇਹ ਵੱਡਾ ਯਤਨ ਭਾਈ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ। ਸੋ ਸ਼ਾਇਦ 3 ਪੌੜੀਆਂ ਦੇ ਪਾਠ ਕੇ 4 ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ, ਹਾਂ ਚੌਥੀ ਪੌੜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਣੀ। 3 ਪੌੜੀਆਂ ਦਾ ਵਿਖਿਆਨ ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਪੜ੍ਹ ਲਿਆ ਸੀ, ਸੁਣ ਲਿਆ ਸੀ। ਅੱਜ ਚੌਥੀ ਪੌੜੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਫੌਰ ਨੰਬਰ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਮਕਾਨ ਦੇ ਉੱਪਰ, ਇੱਕ ਕੋਠੇ ਉੱਪਰ ਚੜ੍ਹਨ ਲਈ ਪੌੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਪੌੜੀ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਟੇਅਰਸ। ਹਾਂ, ਸਟੇਅਰਸ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਸਟੈਪ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਸਟੈਪ ਆਪਾਂ ਕਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ ਨੀਚੇ ਨੂੰ। ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ ਦੇ 48 ਸਟੈਪ ਨੇ ਤੇ 2 ਸ਼ਲੋਕ ਪਾ ਕੇ 40 ਸਟੈਪ ਨੇ ਔਰ ਸਟੈਪ ਆਪਾਂ ਚੱਲਦੇ ਇਹਦਾ ਅਭਿਆਸ ਕਰਕੇ, ਇਹਦੀ ਸਾਧਨਾ ਕਰਕੇ ਲੋਕ ਤੋਂ ਪਰਲੋਕ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਲੋਕ ਤੋਂ ਸੱਚਖੰਡ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਸੁਰਤ ਨੂੰ ਲੈ ਜਾਣਾ ਹੈ। There's 38 pauris of Japji with 2 sloks, which makes 40 total. Paudi matlab steps. 40 steps. And we go up just like you go up a house. To get upstairs, you have to walk up the steps. He said we have to walk up each of these steps, do sadhana of each of those steps, practice each of those steps, and it brings you from this world, this life, this existence here on earth to Sachkhand, to that realm like the Golden Temple, that realm of absolute truth and peace and contentment. And that in the beginning was a preamble to what we're doing here and why we're here. We came to practice Japji, to learn from him, to be at the feet of Guru Ramdas, to see the Golden Temple, and to have all of these experiences. And he was very happy to be able to have been called and asked to come and sit with you and help teach you Japji. Clear? So, fourth step, I should do. The 4th step is starting now. ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ। ਥੋੜਾ ਪੜਾ ਲਓ ਪਹਿਲੇ ਅੱਗੇ ਬੋਲ ਅੱਧਾ ਤੋਂ ਬੋਲ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਠੀਕ ਹੈ। Repeat after him. ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਨਾਏ, ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਨਾਏ, ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ। ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ। ਆਖ ਹੈ ਮੰਗ ਹੈ ਦੇਹ ਦੇ, ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ। ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ, ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ। ਫੇਰ ਕੇ ਆਗੇ ਰਖੀਐ, ਫੇਰ ਕੇ ਆਗੇ ਰਖੀਐ। ਜਿਤ ਦਿਸੈ ਦਰਬਾਰ, ਜਿਤ ਦਿਸੈ ਦਰਬਾਰ। ਮਹਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ, ਮਹਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ। ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ, ਜਿਤ ਸੁਨ ਤਰੇ ਪਿਆਰ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸਚ ਨਾਉ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸਚ ਨਾਉ। ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ, ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ। ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕਪੜਾ, ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕਪੜਾ। ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ, ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ। ਨਾਨਕ
ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ। ਇਹ ਚੌਥੀ ਪੌੜੀ ਦਾ ਪਾਠ ਹੈ। ਸੋ ਕੱਲ ਆਪਾਂ ਪੜਿਆ ਸੀ ਨਾਨਕ ਵਿਗਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ। ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਉਹ ਜੋ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਹੈ ਉਹ ਬੇਪਰਵਾਹ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪ੍ਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਤੇ ਉਹ ਸਿੱਧ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਵੀ ਪ੍ਰਵਾਹ ਤੇ ਰਾਜਿਆਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਸਾਹਿਬਾਂ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਜਿਹੜਾ ਮਾਲਕ ਹੋਵੇ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਦੀ ਪ੍ਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਕਿੰਗ ਨੂੰ ਕਾਹਦੀ ਪ੍ਰਵਾਹ ਹੈ? ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰਵਾਹ ਨਹੀਂ। ਤਾਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕੈਸਾ ਰਾਜਾ ਹੈ, ਕੈਸਾ ਕਿੰਗ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦਾ ਕਿੰਗ ਹੈ ਉਹ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਖਿਆਲ ਵੱਖਰੇ ਨੇ, ਉਹਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਬੈਠਣ ਦਾ ਢੰਗ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਨਮਸਕਾਰ ਕਰਨ ਦਾ ਢੰਗ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਨਮਸਤੇ ਵਿਸ਼ ਕਰਨ ਦਾ ਢੰਗ ਵੱਖਰਾ ਹੈ, ਅਮਰੀਕਨ ਪ੍ਰਾਈਮ ਮਿਨਿਸਟਰ ਦਾ ਵੱਖਰਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਹਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਕੈਸਾ ਹੈ? ਅੰਦਾਜ਼ ਸਮਝਦੇ? ਹਾਂਜੀ। ਹਾਂ, ਉਹ ਦੱਸ ਦਿਓ। He said that the last party we did yesterday ended with Nanak Vikse Ve Parva, that the Supreme Being is not under the control or subservient to anyone or anything. And the question then came to lead to this next party, which was, but kings are the same. You're saying that he is, or God is different to everyone, is more special and higher than everyone. Why is it that this quality or this virtue can make him so? Because kings don't have to obey any command from anyone. They don't have to listen to anyone. They can do as they please, at least in their own country or in their own space. But they can do as they please too. And so Guru Nanak is going to explain and elaborate on that concept. ਸੋ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਵੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਐਸੇ ਕਿੰਗ ਨੇ, ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਰਾਜੇ ਝੂਠੇ ਨੇ। ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਸ਼ੋਭਾ 4 ਦਿਹਾੜਿਆਂ ਦੀ ਹੈ। ਥੋੜੇ ਦਿਨਾਂ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਾਜੇ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, 5 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਨਇਆ ਰਾਜਾ ਆਇਆ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਸੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਹੈ, ਉਹ ਸਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਲੌਂਗ ਟਾਈਮ ਹੈ। ਔਰ ਸਾਚ ਨਾਏ, ਨਾਏ ਮਤਲਬ ਉਹਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਸ਼ੋਭਾ, ਨਾਮ। ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਵੀ ਸੱਚਾ ਹੈ ਔਰ ਉਹਦਾ ਰਾਜ ਵੀ ਸੱਚਾ ਹੈ। Guru Nanak said, just like kings die and get replaced after 5 years or 10 years, whatever it is, their reign is short. Leaders' reign is short on the earth, and that's false because it can't reign through time. The only reign that can reign through time, the only thing that can reign through time is the truth of God's command. ਚਲੋ ਪਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਹਰੇਕ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਰਾਜੇ ਦੀ ਵੱਖੋ ਵੱਖਰੀ ਬੋਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੀ ਹਿੰਦੀ, ਅਮਰੀਕਨ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ, ਫਿਰ ਰਸ਼ੀਆ ਦੀ ਰਸ਼ੀਅਨ ਬੋਲੀ। ਤੋ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਬੋਲੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਕਹਿੰਦੇ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ। ਅਪਾਰ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਬੋਲੀ ਹੈ ਭਾਉ ਪ੍ਰੇਮ ਵਾਲੀ। ਉਹਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਭਾਵੇਂ ਕੋਈ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢੀ ਜਾਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਉਹ ਵੀ ਚੰਗੀਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ। ਪਿਆਰ ਉਹਦੀ ਬੋਲੀ। He said, then what is the language? Because all different countries, in order to separate themselves, have their own language. In order to understand each other, have their own language. And what is the language of the divine, of God? And he said that language is of love. And that even if you say mean or harsh things, but you say it with love, that language is appreciated by God. The common thread in God's language is love. ਆਖੈ ਮੰਗਹਿ ਦੇਹ ਦੇ। ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕ, ਜਿਵੇਂ ਰਾਜੇ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਲੋਕ ਮੋਦੀ ਤੋਂ ਮੰਗਦੇ, ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਨੂੰ ਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਆਹ ਦੇ ਦੇ, ਸਾਨੂੰ ਆਹ ਦੇ ਦੇ। ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾ ਤਾਰ, ਉਹ ਦਾਤਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੰਦਾ। ਜੋ ਕੋਈ ਮੰਗਦਾ ਉਹਨੂੰ ਉਹੀ ਦਿੰਦਾ। ਉਹਦੇ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਭੁੱਖਾ ਨਹੀਂ ਮਰਦਾ। He said that in a country,
the prime minister or the president or whoever is running that country, politician-wise, is asked constantly to give me something, give me something, give me something. Different groups of people, different types of people are all asking and holding their hand out and saying the way that they would like it to be. And he gets tired of giving. They get tired and don't know how to fulfill all those desires or wishes. But the one Creator never tires of that and never will, when you ask, not give you. फेर के अगे रखिए जित दिसै दरबार ਹਾਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਜੋ ਹੈ ਨਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਅੱਗੇ ਫੇਰ ਮਤਲਬ ਭੇਟਾ ਕਿਹੜੀ ਰੱਖੀ? ਜਿਵੇਂ ਕੋਈ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਰਾਜਾ ਹੋਵੇ, ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਣ ਜਾਈਏ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਗਿਫਟ ਦੇਈਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਵਿਸ਼ ਕਰੀਦਾ, ਕੋਈ ਭੇਟਾ ਦੇਈਦੀ। ਤਾਂ ਫਿਰ ਮਤਲਬ ਭੇਟਾ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਕਿਹੜੀ ਭੇਟਾ ਦੇਈਏ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਦੇ ਦਰਬਾਰ ਦਾ ਦਰਸ਼ਨ ਹੋ ਜਾਵੇ। ਜਿਵੇਂ ਕਿਤੇ ਜਾਈਏ ਨਾ ਆ ਸਕੂਲ ਦੇ ਅੰਦਰ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਮੈਂ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ। ਕਿਉਂ ਮਿਲਣਾ? ਇਹ ਭੇਟਾ ਦੇਣੀ ਹੈ, ਆਹ ਭੇਟਾ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿਸ਼ ਕਰਨੀ, ਉਹ ਲੰਘਣ ਦੇਣਗੇ। ਇੱਦਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਜਾਣਾ ਹੋਵੇ ਕਿਹੜੀ ਭੇਟਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਈਏ ਕਿ ਅੱਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪਹਿਰੇਦਾਰ ਨੇ, ਬਾਡੀਗਾਰਡ ਨੇ, ਉਹ ਕਹਿਣ ਜਾਓ ਭੇਟਾ ਦਿਓ। In this country and in many countries, when you want to go and meet someone of importance, a ruler, a king, or a teacher, or someone, you bring a gift for them. You bring a bait, and that's like your offering. Maybe it's a flower, like you go to the Guru at the Golden Temple and you make an offering. Maybe it's a flower, maybe it's $1 million, whatever it is. There's something that you bring and offer in order to have the darshan, the time and the presence of that person, whether it's political or saint or whatever it may be. And the question came, what offering can I give to God in order to achieve His darshan, in order to receive His presence in my life and to sit in His court and see with my eyes what His court is. मोह के बोलन बोलिए जित सुन तरे प्यार। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਕਿਹੜੇ ਬੋਲ ਬੋਲੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਚਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਜਿਵੇਂ ਨੇ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਵਾਲੇ ਬੋਲ ਬੋਲੋ, ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇ। ਤੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਮੁਖ ਤੋਂ ਕਿਹੜੇ ਬੋਲ ਬੋਲੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਬਚਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਉਹਦਾ ਅਸੀਂ ਦਿਲ ਜਿੱਤ ਲਈਏ, ਉਹ ਸਾਡਾ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਲੱਗ ਪਵੇ। What things can we say to God to win His heart so that we can have His grace and His good fortune and His blessings brought upon us? Because there's always something you can say to someone to make them happy or to make them respect you or to make them feel like giving to you and sharing with you. What can we do to God in order to receive that? ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾਉ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ। ਕਹਿੰਦੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਦੀ ਭੇਟਾ ਰੱਖੋ। ਉਹ ਭੇਟਾ ਕਿਹੜੀ ਦੇਣੀ ਹੈ? ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਜਾਗਣਾ, ਇਹ ਭੇਟਾ। What beta do we give? What offering do we give? We give the offering of our time and effort and energy in the Amrit Vela, waking up early 4 to 7 in the morning and giving that time to praising the Creator. That's the beta, that's the sacrifice, that's the offering you can give to God. ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਕਿਹੜੇ ਬੋਲਣੇ? ਉਹਦਾ ਸੱਚਾ ਨਾਮ ਜਪਣਾ, ਉਹਦੀਆਂ ਵਡਿਆਈਆਂ ਕਹਿਣੀਆਂ, ਇਹ ਬੋਲ ਬੋਲੋ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰੇਗਾ। And which words can you say to please Him? The praise and the truthful praise of His creation and of His name. And when you say that in that way, whatever that may be, then you gain His love and His admiration for you. ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਕਰਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਦੇਹ ਰੂਪੀ ਕੱਪੜਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ। ਇਹ ਦੇਹ ਮਿਲੀ ਨਾ, ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਜਨਮ ਮਿਲਿਆ ਅਮਰੀਕਾ 'ਚ, ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਪੁਰਾਣੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਚੰਗੇ ਕਰਮ, ਕਰਮਾਂ ਦੁਆਰਾ ਦੇਹ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਨੁੱਖਾ ਦੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁੱਤਾ ਦੇ। ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਨਜ਼ਰ ਪੈ ਜਾਵੇ ਤੇ ਉਹਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਨਾਲ, ਨਜ਼ਰ ਮੈਨੇ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ, ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਕਤੀ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਮੋਕਸ਼ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ।
It's through our own actions that we've received this body. We're born where we're born. Our life is processing the way that it's processing, and the karma is being played out. And it's only by the glance of grace, that moment called nadari mokh, which is the glance of grace of the divine, that we can remove that cycle of karma and the pain and suffering we have due to that karma. And we see the gateway to liberation. ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸੱਚਿਆ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਏਦਾਂ ਜਾਣ ਸਭ ਪਾਸੇ ਉਸ ਸੱਚੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਹੁਕਮ ਵਰਤੋ. That's why Guru Nanak says, just go in the way of the hukam, attach yourself to the hukam, and be related to the truth of that one Creator's hukam for you. ਫਿਰ ਸਿੱਧਾ ਨੇ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਰਾਜੇ, ਕੋਈ ਰਾਜਾ ਤੇ ਇਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਨਾਦ ਜਿਹੜਾ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਜਿਹਨੂੰ ਮੈਂ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਆਪਣਾ ਪੁੱਤ ਬਣਾਇਆ, ਤੋ ਕਹਿੰਦੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕੈਸਾ ਰਾਜਾ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਥਾਪਿਆ ਹੋਇਆ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਪਿੰਦੀ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਜਾਂ ਨਾਦੀ ਪੁੱਤਰ ਹੈ. ਤਾਂ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਨੇ ਇਹ ਅੱਗੇ ਕਿਹਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ, ਨਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਥਾਪ, ਉਹਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਤੂੰ ਰਾਜਾ ਹੈ, ਨਾ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਪੈਦਾ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਨਾ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬਿੰਦੀ ਪੁੱਤਰ ਹੈ ਨਾ ਨਾਦੀ ਪੁੱਤਰ. There's two types of lineage where a king or a leader or a guru passes on his seat or her seat to whoever it is, nadi and a bindu. One is from saying, you're next. Maybe they said they chose whoever they chose out of their congregation or out of their people who serve them, or someone no one knows, doesn't matter. The other type is lineage, direct bloodline from one father to son if it's a king, and down the line like that. So the siddhas, the yogis ask Guru Nanak, what type is God? Did someone give God that throne and that seat to sit on? Was it passed on through some lineage? Was there a God before God? They're asking him these deep questions, right? Or was it someone spoke it and he became God and then he was immortal in that way, or anything like that? And Guru Nanak says, tapya, that hitting someone on the back is like a blessing, right? A shabash, you're doing good. It's a praise. He said no one gave them a tapi. He wasn't given his seat in this way, nor was he given it by lineage, that it was from the start, from the beginning. ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਮਾਇਆ ਦੀ ਕਾਲਖ ਤੋਂ ਰਹਿਤ ਹੈ, ਸੋਏ ਸੁਤੇ ਪ੍ਰਕਾਸ਼, ਉਹ ਆਪਣੇ ਆਪ ਹੀ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ. It was born and created from within itself. ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਉਸ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਵਿੱਚ ਸੇਵਨ ਕੀਤਾ, ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਣ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤਾ ਹੈ. ਮਾਣ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਸਿਕਰ ਬਣਾ Position. Position. Whoever served the divine being in whatever way, according to that service, according to that love, according to that blessing, they were given a space or a spot or a seat in this earth, who they were, what their destiny is, in other words. ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਕਹਿੰਦੇ ਐਸੇ ਗੁਣਾਂ ਦੇ ਨਿਧਾਨ ਖਜ਼ਾਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਗਾਵੀਏ ਗਾਉਣਾ ਕਰੋ. These virtues are a treasure chest, and in order to achieve any of these virtues, you need to chant and sing the praise of the divine. ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖਿਆ ਪਾਓ, ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਗਾਵੀਏ ਗਾਉਣਾ ਕਰੋ, ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣੀਏ ਸੁਣਨਾ ਕਰੋ, ਮਨ ਰੱਖੀਏ ਭਾਓ, ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਪਿਆਰ ਰੱਖੋ. Keep the love of the divine in your mind, sing the praises of God, and listen to the praises of God being sung. These are the things you can do. ਦੁਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਗਾਓਗੇ, ਉਹਦੀ ਸਿਫਤ ਨੂੰ ਸੁਣੋਗੇ, ਮਨ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਕਰੋਗੇ ਗੌੜ ਨਾਲ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਪਰ ਹਰ ਮਤਲਬ ਨਾਸ਼ ਹੋ ਜਾਣਗੇ, ਤੇ ਸੁਖ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਇਹ ਸੰਸਾਰੀ ਘਰ ਵਿੱਚ ਜਾਂ ਹਿਰਦੇ ਰੂਪੀ ਘਰ ਵਿੱਚ ਲੈ ਜਾਓਗੇ. If you keep the love of God in your heart and His praise on your lips and hearing His praise in your ears,
then what happens? All of your pain and suffering leave your house, leave your home, leave your existence, and peace fills you up. ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ। ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ। ਹਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਗੁਰੂ ਮੁਖ ਤੋਂ ਹੀ ਨਾਦ, ਗੁਰੂ ਮੁਖ ਤੋਂ ਹੀ ਵੇਦ ਤੇ ਗੁਰੂ ਮੁਖ ਤੋਂ ਹੀ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਸਭ ਥਾਈਂ ਸਮਾਰਿਆ ਹੈ। ਇਹ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਮੁਖ ਦੁਆਰਾ ਸਾਨੂੰ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਨਾਦ ਉਪਦੇਸ਼ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ। ਗੁਰੂ ਮੁਖ ਦੁਆਰਾ ਹੀ ਜੇ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸੂਗਾ ਤੇ ਵੇਦ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦਾ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਉਸ ਬਾਰੇ ਦੱਸੇਗਾ ਕਿ ਉਹ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਰਿਹਾ। ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਰਾਜੇ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਉਹਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਦੱਸਦਾ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਗੁਰੂ ਦੱਸ ਸਕਦਾ। ਗੁਰੂ ਮੁਖ ਤੋਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਕਾਨੂੰਨ, ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਵਿੱਚ ਕੀ ਲਿਖਿਆ, ਕੀ ਉਹਦੇ ਲਾਅ ਨੇ, ਉਹ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ ਅਤੇ ਉਹ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਸਾਰਿਆਂ ਵਿੱਚ ਸਮਾ ਰਿਹਾ। ਇਹ ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਮੁਖ ਤੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇ। ਗੁਰਮੁਖ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਸਮਝਾਓ ਕੀ ਹੈ? ਗੁਰੂ ਦੇ ਮੁਖ ਤੋਂ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਉਪਦੇਸ਼ ਤੋਂ। From the blessings of the Guru, from the teachings of the Guru, that teacher or that Guru who can give you and guide you to this blessing, you get the knowledge and the understanding of Nad, the knowledge and the understanding of the Vedas, the scriptures, the ancient scriptures of India, and you get a place and understanding of the working of the universe. He said, just like there's an advisor to a king, and the advisor gives them their decision based on, their input as to what they should do with their decision, and they make that decision based on the advice of an advisor. That advisor is the Guru, and that king is the supreme being or God, and that Guru gives you advice and gives you direction and gives you input. It's up to you to make the decision or not, and you make that decision, then you'll have the blessings of the Nad, the blessings of the Vedas, the blessings of the understanding of the working of the universe. ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਬਤੀ ਮਾਈ। ਫਿਰ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਰੂ ਹੈ ਨਾ, ਜਿਹੜਾ ਟੀਚਰ ਹੈ, ਉਹਦਾ ਮਾਣ ਕਿੰਨਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ 3 ਦੇਵਤੇ ਮਹਾਨ ਮੰਨੇ ਗਏ, ਬ੍ਰਹਮਾ, ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਤੇ ਮਹੇਸ਼, ਸ਼ਿਵ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਹੈ ਨਾ, ਗੁਰ ਈਸਰ, ਈਸਰ ਮਤਲਬ ਸ਼ਿਵ ਜੀ, ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਤੋਂ ਵੀ ਮਹਾਨ। ਗੋਰਖ ਮਤਲਬ ਵਿਸ਼ਨੂੰ, ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਤੋਂ ਵੀ ਮਹਾਨ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਬ੍ਰਹਮੇ ਤੋਂ ਵੀ ਮਹਾਨ ਹੈ। ਫਿਰ ਗੁਰ ਪਾਰਬਤੀ ਮਾਈ, ਤੇ ਪਾਰਬਤੀ ਕਿਹਦੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਹੈ? ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਦੀ। ਤੇ ਮਾਂ ਮੈਨੇ ਮਾਇਆ, ਲక్ష్ਮੀ, ਲక్ష్ਮੀ ਕਿਹਦੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਹੈ? ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਦੀ। ਈ ਮੈਨੇ ਸੁਰਸਤੀ, ਸੁਰਸਤੀ ਕਿਹਦੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਹੈ? ਬ੍ਰਹਮੇ ਦੀ। ਤੋ ਸਾਡਾ ਗੁਰੂ ਤਿੰਨਾਂ ਦੇਵਤਿਆਂ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 3 ਦੇਵੀਆਂ ਤੋਂ ਵੀ ਮਹਾਨ ਹੈ। ਇੰਨਾ ਯਕੀਨ ਆਪਣੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਰੱਖੋਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੁਆਰਾ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਵੇਗਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਕੌਣ ਮੰਨਦੇ? ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ। He says there's 3 main gurus in the Hindu philosophy and Indian philosophy: Brahma, Shiva, Vishnu, and Shiva, Mahesh. Each of those says Gurmukh, Gur Isar, Guru Gorakh, Brahma, Gur Parvati Mai. Said the Guru is passed beyond Shiva, passed beyond Brahma, passed or beyond, bigger than Vishnu. And then each of them have their devas, right? They're gods on this earth. And then they have the devatas, which are their wives, which serve also. And even them, names all 3 of them, says you keep the love of your Guru and the direction of your Guru and the word of your Guru higher than even these concepts, and it will link you directly to the ultimate divine. ਜੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨ ਨਾ ਜਾਈ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਮੈਂ ਆਖਾਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ,
ਕਿਉਂਕਿ ਕਹਿਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਥਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਦੀ ਤੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਮੈਂ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਦਾ ਅੰਤ ਵੀ ਜਾਣ ਤੇ ਤਾਂ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। Even if I knew the end and the limit of the grace and the power and the extent of the divine being, and I wanted to say it, I couldn't say it, I couldn't speak it. It's not possible to say. ਜਿਵੇਂ ਗੂੰਗਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੋਲਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਗੂੰਗਾ ਉਹ ਮਿੱਠਾ ਖਾ ਲੈਂਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਖੰਡ ਬੜੀ, ਪਰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਕੀ ਮਿੱਠੀ। Just like someone who can't speak, if they eat something sweet, they have the sensation of sweet and they love it and they know that feeling, but they can't explain to you what sweetness is. ਕਹੋ ਕਬੀਰ ਗੂੰਗੇ ਗੁੜ ਖਾਇਆ, ਪੁੱਛੇ ਤੇ ਕਿਆ ਕਹੀਏ, ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਲਿਖਿਆ। ਗੂੰਗੇ ਨੇ ਗੁੜ ਖਾਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਮਿੱਠਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ। So this is a shabad from the Guru that Kabir says that one who cannot speak was given gur, sweet thing to eat. He ate it and then they asked, what is it like? Tell us what the experience is. How's it ਗੂੰਗੇ taste? ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਮਿਰਚ ਖਵਾ ਦੋ, ਹੋਗਾ If you ਦੱਸ ਨਹੀਂ give ਸਕਦਾ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਕੌੜੀ ਹੈ। them a chili, they'll do this action, and they'll ask, what was it like? They can't explain it. ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਨੂੰ ਜਾਣਿਆ, ਉਹ ਜਾਣ ਤੇ ਸਕਦੇ ਆ ਪਰ ਦੱਸ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ। In this way, when you have the experience of God and of the divine, you know the experience, you taste it, you feel it, but you can't explain it and you can't give it to anyone. ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਜਾਈ। ਹਾਂ, ਗੁਰਾਂ ਨੇ ਇੱਕੋ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਸਮਝਾਈ ਹੈ। The Guru only led us to understand one thing. ਕਿਹੜੀ? What was that? ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ, ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ। ਸਾਰਿਆਂ ਜੀਵਾਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਪਰਮੇਸ਼ਰ। Every life on this planet and beyond is from one God. ਇਹ ਗੱਲ ਸਾਨੂੰ ਕਦੇ ਭੁੱਲੇਗੀ ਨਹੀਂ। This we should never forget. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੇ ਇਹੋ ਗੱਲ। This is the main words of Guru ਸਿੱਖਾਂ Nanak. ਦਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਹੈ। The Guru of the Sikhs is Guru Nanak. ਔਰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ 10 ਅਵਤਾਰ ਧਾਰੇ। And Guru Nanak had 10 avatars. ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਤੱਕ। From Guru Nanak to Guru Gobind Singh. ਫਿਰ ਹੁਣ ਕੌਣ ਹੈ? Now who is the avatar? ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ, The scripture, Guru Granth Sahib, ਗੁਰੂ ਪੰਥ ਮਾਰਗ। and the Panth, those who follow the Guru Granth Sahib. ਇਹ ਸਾਡੇ 12 ਗੁਰੂ ਨੇ। These are 12 Gurus of the Sikhs. From the Guru Nanak starting the first. ਜੋਗੀ ਹਰਭਜਨ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿੱਖਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ। ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਮਹਾਂਪੁਰਖ ਸੀ, ਕੀ ਨਾਂ ਸੀ? Baba Birsa Singh. ਬਾਬਾ ਵਿਰਸਾ ਸਿੰਘ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿਦਿਆ ਗੁਰੂ ਸਨ, ਧਾਰਮਿਕ ਟੀਚਰ ਸਨ ਜੀ। ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਧਾਰਮਿਕ ਤਾਲੀਮ, ਵਿਦਿਆ, ਟੀਚਿੰਗ ਉਹ ਕੀਤੀ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਗਏ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗਿਆਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਬਣਾਇਆ। ਜਗਤ ਗੁਰੂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਹੈ। ਤੋ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਣ ਕੇ ਬਾਬਾ ਵਿਰਸਾ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਕਿ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਵਿੱਦਿਆ ਦਿੱਤੀ, ਉਹ ਵਿੱਦਿਆ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਉੱਥੇ ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਬਣਾਏ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਕੱਠਿਆਂ ਕਰਕੇ ਦਿੱਲੀ ਡੇਰੇ 'ਚ ਲੈ ਆਓ ਤੇ ਇੱਥੇ ਉਹ ਰਹਿਣ ਤੇ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰ ਸ਼ਬਦ ਦੇਈਏ। ਜੋਗੀ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਲਿਆਂਦਾ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਗੁਰੂ ਮੰਨ ਬੈਠਣਗੇ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਸਕਦੇ। ਤੋ ਉਹ ਬਾਬਾ ਵਿਰਸਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਹੱਸ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਰਾਮਦਾਸ ਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਤੇ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦਾ ਅਸਤੋਤਰ ਸੁਣਾ, ਤੈਨੂੰ ਤੂੰ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦਾ ਭਗਤ ਬਣਿਆ ਫਿਰਦਾ, ਸਤੋਤਰ ਸੁਣਾ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਵੇਂ ਆਪਣੇ ਚੇਲੇ ਦੀ ਪਰਖ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਇੱਕਦਮ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ। ਸ਼ਾਇਦ ਇੱਕ ਰਾਤ ਸੋਚਦੇ ਰਹੇ ਤੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਲਹਾਮ ਹੋਇਆ, ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ
Waheguru. ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਗੁਰੂ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਬਾਬਾ ਵਿਰਸਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਵੀ ਇਹ ਸਤੋਤਰ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਧੰਨ ਹੈ। ਮੈਂ ਪਰਖ ਲਈ ਸੀ ਧੰਨ ਹੈ ਤੋਂ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਿਰ ਸਾਰਾ ਗੁਰੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ। ਸੋ ਇੱਥੇ ਵਿਦਿਆ ਗੁਰੂ ਇੱਕ ਟੀਚਰ ਉਹਦਾ ਵਕਾਰ ਹੈ, ਪਰ ਜੋ ਸਾਡੇ ਇਸ਼ਟ ਗੁਰੂ Of Yogi Bhajan Sri Singh Sahib Ji, that he was in Delhi with one of his people from that lineage. When he came back here for the first time, Yogi Ji, he went to Delhi to meet Baba Virsa Singh, his teacher, and he told him, Virsa Singh told him, bring all of your students, all of those ones, and bring them to my dera, bring them to my ashram, and let them see where you got these teachings from, meaning me, meaning him. And Yogi said, no, they're not here to become anyone's students. They're not even my students. I was just serving a purpose. They're actually here to be Guru Ram Das's students. Guru Ram Das is the one who they're connected to. And Virsa Singh challenged him and said, if you think they're connected to Guru Ram Das and you have that devotion and practice directly with Guru Ram Das, there must be some mantra you know that connects you directly to Guru Ram Das. And he said, give me a night and I'll tell you tomorrow. Yogi went back, he woke up early in the morning in the Amrit Vela, he did his meditation and prayer, and he had this experience of Guru Ram Das sitting with him and chanting this mantra with him, Guru Guru Wali Guru Guru Ram Das Guru. So he went back to Virsa Singh the next day and he said, you have an answer to my question, what's the mantra of Guru Ram Das? Because you're claiming that you can link them directly with Guru Ram Das. So Yogi spoke Guru Vaheguru Guru Ramdas Ji, Guru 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 Guru Vaheguru Guru Ramdas Guru, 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 Guru Guru Vaheguru Guru Ramdas Guru। ਇਹ ਭਜਨ ਹੈ ਤੇ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣਾ ਤੇ ਉੱਥੇ ਇਹ ਭਜਨ ਕਰਨਾ। This is a prayer, a chant. You should sing it when you go to the Golden Temple sometime and see what happens. He also said in the end of that last one, there's two different types of teachers. There's Vidya Guru, the one who gives you the knowledge, like him, like Yogi Ji, like these. They're not trying to be a guru. Then they try and connect us through that knowledge to the Guru. Guru Ram Das is a guru. ਦੋ ਗੁਰੂ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਵਿਦਿਆ ਗੁਰੂ, ਇੱਕ ਦੀਖਿਆ ਗੁਰੂ। Two types of gurus, Vidya Guru and Dikhya Guru. ਵਿਦਿਆ ਜੋ ਟੀਚਿੰਗ ਕਰਦਾ, Vidya is the one who teaches you. ਤੋ ਦੀਖਿਆ ਮੈਨੇ ਜੋ ਦਿਖਾਉਂਦਾ ਹੈ। Dikhya is the one who shows you the way, who shows you. ਇੱਕ ਥਿਊਰੀ ਪੜਾਉਂਦਾ, ਇੱਕ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ ਕਰਾਉਂਦਾ। One gives you theory, one gives you the practical. ਜਿਹੜਾ ਵਿਦਿਆ ਦਾਤਾ ਉਹ ਥਿਊਰੀ ਪੜਾਉਂਦਾ, Vidya teachers teach you theory. ਔਰ ਦੀਖਿਆ ਗੁਰੂ ਪ੍ਰੈਕਟੀਕਲ। Dikhya Guru, like Guru Ram Das, is practical. ਤੋ ਰੀਅਲੀ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ, So the real Guru is Guru Ram Das. ਹੋਰ ਕੋਈ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੈ।
not any other guru. ਸਰੀਰ ਗੁਰੂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ, A body cannot be the guru, someone in the body. ਗੁਰੂ ਗਿਆਨ ਹੈ। Guru is knowledge. ਚਲੋ ਜੀ। ਤੀਰਥ ਨਾਵਾ ਜੇ ਤਿਸ ਪਾਵਾ ਵਿਣ ਪਾਣੇ ਕੇ ਨਾਈ ਕੜੀ। ਹਾਂ, ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਤੀਰਥਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਸ਼ਨਾਨ ਜੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਭਾਵੇ ਤੇ ਫੇਰ ਹੀ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਕੀਤਾ, ਢੀਂਗਣ ਨੇ ਕੀਤਾ ਇਹਦੇ ਚ ਕਰਮਾਂ ਚ ਹੀ ਹੈ ਨਹੀਂ। ਵਿਣ ਭਾਣੇ, ਭਾਣੇ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਕੇ ਨਾਏ ਕਰੀ, ਬੰਦਾ ਕੀ ਨਹਾ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਨਹਾ ਸਕਦਾ। ਉਹਦੀ ਰਜਾ ਤੋਂ ਬਿਨਾ, ਉਹਦੇ ਹੁਕਮ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਤੀਰਥਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਨਹੀਂ। It's only in the hukam and the divine will of God that we can come and do, that you can come into this life and do the dip in the holy places, like the Golden Temple. He's saying this morning we all had the opportunity and Kash wasn't feeling good, so he didn't. That was the hukam. And that's how it is. ਜੇਤੀ ਸਿਰਠ ਉਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਨ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ। ਹਾਂ, ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਇਹ ਸੰਸਾਰ ਪੈਦਾ ਹੈ, ਕਰਮਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। All of the things in this world, without the karma, without that as the seed, nothing is happening. Nothing, you don't receive anything, you don't get anything. It's all based on karma. ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਕਰਮਾਂ ਤੋਂ। You don't get anything without karma, based on ਜੋ karma. ਉੱਪਰ ਲਿਖਿਆ ਮੱਥੇ ਤੇ ਉਹੀ ਮਿਲੇਗਾ। What's written already, pre-written, that's what you get. ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਨਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ। ਹਾਂ, ਕਹਿੰਦੇ ਅਕਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਨਕ ਨੇ। ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ, ਜੇ ਗੁਰਾਂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰ ਲਓਗੇ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਅਕਲ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਕਲ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਤੇ ਮਾਨਕ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਧਨ ਦੌਲਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਵੇਗਾ ਆਪਣੀ ਅਕਲ ਦੇ ਨਾਲ। ਜੇ ਗੁਰੂ ਦਾ ਉਪਦੇਸ਼ ਸੁਣੋਗੇ, ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਨੂੰ ਕਮਾਓਗੇ, ਸ਼ੁਭ ਗੁਣਾ ਰੂਪ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਲਾਲ ਹੀਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੀ ਬੁੱਧੀ ਵਿੱਚੋਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਕਿਉਂਕਿ ਸ਼ੁਭ ਗੁਣਾ ਵਰਗਾ ਕੋਈ ਧਨ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਦੌਲਤ ਨਹੀਂ। If you listen to the teachings of the Guru and keep that love in your heart for the Guru and practice being, Sikh means a student, someone who's learning the teachings and the way of the Guru, then you bring into your life opportunity for all of the jewels and wealth and health and prosperity to come into your life. ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ 부ਜਾਈ। ਗੁਰਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਗੱਲ ਸਮਝਾਈ ਹੈ। The Guru gave us this one understanding. ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਇੱਕੋ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਗੱਲ ਮੈਨੂੰ ਚੇਤੇ ਨਾ ਭੁੱਲੇ। Everyone has one creator, and may I never forget that. We're all from the same creator. ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰਜਾ ਹੋਰ ਦਸੁਣੀ ਹੋਏ। ਕਹਿੰਦੇ ਜੇ ਚਾਰ ਯੁੱਗ ਕਿਸੇ ਦੀ ਉਮਰ ਹੋਵੇ, Ages. If someone were to live through all 4 ages, ਫਿਰ ਉਹਦੇ ਤੋਂ 10 ਗੁਣਾ ਹੋਰ ਵੱਧ ਭਾਵ 40 ਯੁੱਗ ਹੋਵੇ, and then you times that by 10 and say that they live for the length of 40 ages. One age is a couple 100,000 years. Right? ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲਾ ਸਭ ਕੋਈ। ਧਰਤੀ ਦੇ 9 ਟੁਕੜੇ, 7 ਸਮੁੰਦਰ ਨੇ, 9 ਧਰਤੀ ਦੇ ਟੁਕੜੇ। ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ? Continent. ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਮ ਵਿੱਚ ਚੱਲਣ। And if you were known in all the continents, if you were known in every corner and every land of this earth, if their name was known and respected, that person who lived through 40 ages. ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੇ। ਫਿਰ ਉਹਨੇ ਚੰਗਾ ਨਾਂ ਰਖਾਇਆ, ਜਿੱਦਾਂ ਨੈਲਸਨ ਬੜਾ ਨਾਮ। ਇਹ ਇੱਕ ਨੈਲਸਨ ਨਾਮ ਹੀ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹੈ। Nelson, I think Nelson, Shri Nelson. ਨੈਲਸਨ ਤੇ ਸਾਰੇ ਕਹਿ ਲੋਕ ਨੈਲਸਨ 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 ਤੇ ਚੰਗਾ ਨਾਂ ਰਖਾ ਕੇ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਸ ਵਡਿਆਈ ਹੈ। And if everyone knew their name and was chanting their name, that they're so great and they've been alive through all this time, they're known everywhere and their name was repeated and chanted. ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕੇ। ਇਹ ਇੰਨਾ ਕੁਝ ਹੁੰਦਿਆਂ ਸੁਣਦਿਆਂ
9 ਖੰਡਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਦਾ ਸਿੱਕਾ ਚੱਲਦਾ ਹੋਵੇ, ਚੰਗਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, 40 ਯੁੱਗ ਉਮਰ ਹੋਵੇ, ਇਹ ਕੁਝ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਪਰ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋਵੇ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਨਿਗਾਹ ਸਵਾਲੀ ਨਹੀਂ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਮਿਹਰ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਉਹਦੀ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦਾ। But he's making this exaggerated point. If someone lived through 40 ages, if they, Guru Nanak is making this point, if their name was known everywhere, if it was chanted and it was respected and so powerful and all of these things, if that happened, but without the grace of the glance of the divine, without the grace of the glance of God, that moment, that graceful glance that would bless them, they would die on a bed like everyone else. It would mean nothing in the end. ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸ਼ੀ ਦੋਸ਼ ਧਰੇ। ਉਹ ਕੀੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀੜਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਦੋਸ਼ੀ ਦੋਸ਼ ਧਰੇ। ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣ ਗੁਣ ਕਰੇ, ਗੁਣਵੰਤਿਆ ਗੁਣ ਦੇ, ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝੇ, ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਈ ਕਰੇ। ਕੀੜਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀੜਾ, They would be the worm amongst worms. ਤੇ ਦੋਸ਼ੀ ਦੋਸ਼ ਧਰੇ, ਤੇ ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਦੋਸ਼ੀਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਵੱਡਾ ਦੋਸ਼ੀ ਹੁੰਦਾ, ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵੱਡਾ ਕ੍ਰਿਮੀਨਲ। They would be the biggest criminal amongst all criminals. ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣ ਗੁਣ ਕਰੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੁਣ ਵਾਲਾ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਗੁਣ ਦਿੰਦਾ। The one who has virtues, they give more virtues. The one who has nothing is his capacity to give everything. ਤੇਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ, ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕਹੇ ਕਰੇ। ਉਹ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਗੁਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਣ ਦਿੰਦਾ, ਨਿਗੁਣਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਣਵਾਨ ਕਰਦਾ। ਪਰ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਭਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੁਣ ਦੇਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਗੁਣਦਾਤਾ ਹੈ। ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨੂੰ ਗੁਣ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। He is the giver of all things, the giver of all virtues. He's the one who gives the one who has virtues. He's the one who doesn't allow the one that doesn't have virtues to not have them. It's all in his play. There's no one on this planet, in this existence, that gives God any virtue. ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੁਣ ਮੈਂ ਦੇ ਰਿਹਾ, Just like I'm giving you some teaching, some ਤੁਸੀਂ virtues, some ਮੈਨੂੰ ਗੁਣ ਦੇ knowledge. ਸਕਦੇ ਹੋ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ, You can give him knowledge by teaching him English. ਪਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੁਣ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੇ। None of us can give God any sort of knowledge or wisdom. ਚਲੋ ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਸਾਹ ਲੈ, ਇਹ ਸਤ ਪੌੜੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ। ਸੁਣਿਐ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ, ਸੁਣਿਐ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਸੋ ਇਹ ਪਿੱਛੇ ਆਇਆ ਸੀ ਨਾ, ਸੁਣਨਾ, ਮੰਨਣਾ ਤੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਭਾਵ ਕਰਨਾ, ਕਿ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦਾ ਵਿਧੀ, ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਣੋ, ਫਿਰ ਮੰਨੋ, ਫਿਰ ਮਨ ਵਿੱਚ ਪਿਆਰ ਕਰੋ। He said the last part he explained to us that first we have to listen, then we have to recite, then we have to develop love for the name, for the chanting of the name and remembrance of the name. That was in the last part. He said then we receive that divine love and glance. ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ, ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਨੇ ਕਰਕੇ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਦੇਵਤੇ ਹੋਏ। ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ਼, ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਨੇ ਕਰਕੇ ਧਰਤੀ ਪੈਦਾ ਹੋਈ, ਫਿਰ ਆਕਾਸ਼ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ। ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਅਪਾਤਾਲ, ਸਤ ਦੀਪ ਲੋ ਲੋਕ ਤੇ ਪਾਤਾਲ ਆਦਿ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਦੁਆਰਾ ਹੀ ਖੜੇ ਨੇ। ਸੁਣਿਆ ਕੋਹ ਨਾ ਸਕਾ ਕਾਲ, ਜਿਹੜਾ ਉਹਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕਾਲ ਨਹੀਂ ਆ ਕੇ ਪਹੁੰਚਦਾ। ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਸੁਣਦੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਸਦਾ ਖੇੜਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਸੁਣਿਆ ਦੁੱਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ, ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਦੁੱਖ ਫਿਨਿਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ, ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। So just by the act of listening, deep listening, as Sunya has translated, you know, then you can become a siddha, a peer, a great one of full knowledge, of practice and accomplishment, and an understanding of all of the knot of the universe. Just by listening, you can become understanding of all of the continents of the world, of the earth and the heavens and all of the creation of the universe. Just by listening, all these qualities and all these virtues
come to you by listening to that recitation and development of the name, of the chanting of the name of God. And Nanak says, when you become devoted to this practice, through listening, all of your pain and suffering are finished. ਮੇਰਾ ਭਾਵ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਮੁਖ ਤੋਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ, ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਕਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ। ਉਹ ਸ਼ਕਤੀ ਦੁਆਰਾ ਉਹ ਸਿੱਧ ਲੋਕ, ਉਹ ਪੀਰ ਲੋਕ, ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਜਨੀਕ ਹੋਏ। ਜਿਵੇਂ ਮੁਖ ਤੋਂ ਜਪੀਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ, ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ, ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ। ਔਰ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ, ਮੁਖ ਨਾਲ ਬੋਲੀਏ, ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣੀਏ, ਸ਼ਕਤੀ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਏਗੀ। ਫਿਰ ਉਹ ਸ਼ਕਤੀ ਦੁਆਰਾ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਲੋਕ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ। First, his understanding, he's saying, is we recite it and recite it with love, and then listen to that recitation and hear it, then understand it and accept it, and then that power brings those beings to us and those people who have perfection, who have perfected it, who are guides and teachers and gurus and those who can bring us even closer and further our understanding of this technology and of this of God. But first we have to do these things: practice speaking and listening. ਸੁਣਿਐ ਈਸਰ ਬਰਮਾ ਇੰਦ, ਸੁਣਿਐ ਬਰਮਾ ਇੰਦ, ਸੁਣਿਐ ਮੁਖ ਸਲਾਹਣਮੰਦ, ਸੁਣਿਐ ਮੁਖ ਸਲਾਹਣਮੰਦ, ਸੁਣਿਐ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ, ਸੁਣਿਐ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ, ਸੁਣਿਐ ਸਾਸ ਸਿਮਰਿਤ ਵੇਦ, ਸੁਣਿਐ ਸਾਧ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਸੁਣਿਐ ਧੂਪ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ, ਸੁਣਿਐ ਧੂਪ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਮੁਖ ਦੁਆਰਾ ਜਪਣਾ ਤੇ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣਨਾ। ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਕੋਈ ਸ਼ਿਵ ਜੀ ਬਣ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਬ੍ਰਹਮਾ ਬਣ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਇੰਦਰ ਬਣ ਗਿਆ। By listening to the name, by listening deeply, some were made into Shiva, some Brahma, some Vishnu. ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਸਕੂਲ ਦਾ ਪ੍ਰਿੰਸੀਪਲ ਹੈ, ਇਹ ਇੱਕ ਪਦਵੀ ਹੈ, ਇੱਕ Throne, seat. ਸੀਟ ਹੈ। ਇਵੇਂ ਹੀ ਬ੍ਰਹਮਾ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਇੰਦਰ ਇਹ ਸੀਟ ਹੈ। ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਜਪ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੀਟ ਤੇ ਬੈਠ ਸਕਦਾ। He said, just like the principal of a school is a seat, is a given seat and authority, Shiva, Vishnu, Brahma, these are a given seat and authority. Anyone who has gained that love and devotion through listening and through reciting the name of God can get the same seat. ਸੁਣਿਆ ਮੁਖ ਸਲਾਹਣਮੰਦ, ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣਨੇ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੇ ਮੰਦੇ ਲੋਕ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸ਼ਲਾਘਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਮੁਖਾਂ ਤੇ ਹੋਣ ਲੱਗ ਪਈ। ਭਾਵ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ, ਭਾਵੇਂ ਉਹ ਨੀਚ ਲੋਕ ਸੀ, ਜਿਵੇਂ ਵਾਲਮੀਕ ਜੀ ਚੋਰ ਸਨ, ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ, ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ, ਸਾਰੇ ਕਹਿੰਦੇ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕ, ਉਹ ਪੂਜਨੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕੀਤੀ। He says, even people who have the lowest, worst habits, terrible traits, no direction to move forward, by reciting and listening specifically to the name, they can become the greatest saints and the greatest teachers like Balmik. Like Balmik, he said he was a thief. He was known as the worst thief, and he became a devoted practitioner of chanting and listening, and now people call him Bhagavan, God, the great God himself. That's what he's explaining. ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ, ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਨਾਮ ਸੁਣਿਆ ਉਹਨੂੰ ਯੋਗਾ ਅਭਿਆਸ ਦੀਆਂ ਜੁਗਤੀਆਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ, ਔਰ ਯੋਗਾ ਦੁਆਰਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤਨ ਭੇਦ
ਸਰੀਰ ਦਾ ਭੇਦ ਉਹ ਐ ਫੜ ਕੇ ਦੇਖਣਾ, ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਇਹ ਫੜ ਕੇ ਸਾਰਾ ਸਰੀਰ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯੋਗ ਦੀਆਂ ਜੁਗਤੀਆਂ ਔਰ ਤਨ ਦਾ ਸਾਰਾ ਭੇਦ, ਇਹਦੇ ਇੱਥੇ ਦੁੱਖ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਲੀਵਰ ਘੱਟ ਹੈ, ਇਹਦਾ ਦਿਲ ਵੱਧ ਹੈ, ਉਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਮਿਲ ਗਿਆ। The ones who sat in contemplation, in contemplative listening, they first gained the understanding of the entire body and its working. He said, like someone could grab your pulse and tell you everything about you, or tell you your liver was weak here, or your heart was too strong here, or this was happening, or that was happening. They gained that knowledge through listening. ਇਹ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦੁਆਰਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜਪਦਾ ਕੰਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣਦਾ, ਉਹਨੂੰ ਸਭ ਕੁਝ ਪ੍ਰਾਪਤ। And the knowledge of yoga and yoga vidya, yoga technology was gained through this listening. ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਬੁੱਧੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ, ਉਹ ਵੱਧ ਜਾਂਦੀ, ਉਹ ਛੇਤੀ ਪਕੜ ਕਰ ਲੱਗਦਾ। And it's all through like what we're doing when we chant, but you listen to that through the practice of listening. It purifies the subconscious mind, the intellect, and it removes the garbage from your mind and from your ਸੁਣਿਆ consciousness. ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਵੇਦਾਂ ਸਿਮਰਤੀਆਂ ਸ਼ਾਇਦ ਆਖਰ ਧਾਰਮਿਕ ਗ੍ਰੰਥਾਂ ਦਾ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੁੰਦਾ। ਜਿਹੜੇ ਨਾਮ ਸੁਣਦੇ ਉਹਨਾਂ ਭਗਤਾਂ ਦੇ ਹਿਰਦੇ ਸਦਾ ਖੇੜਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦੁੱਖ ਪਾਪ ਖਤਮ ਹੋ ਜਾਂਦੇ। The knowledge of all of the Shastras, Simritis and Vedas, all of the holy scriptures throughout the times when Guru Nanak was alive, that knowledge comes through the process and practice of listening. That one who develops devotionally this process and practice of listening, all of their pain and suffering leaves them. ਅੱਗੇ ਜੀ ਪੜਾ ਦਿਓ। ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ, Suniya Sat Santok Gyan, ਸੁਣਿਆ 68 ਕਾ ਇਸਨਾਨ, ਸੁਣਿਐ 68 ਕਾ ਇਸ਼ਨਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵਹਿ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਐ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵਹਿ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ, ਸੁਣਿਐ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਸੁਣਿਐ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਤੇ ਗਿਆਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ। From listening, we gain the virtues of truth, contentment, and knowledge. ਸਾਡੇ YouTube ਚੈਨਲ ਤੇ ਦੇਖੋ ਲਾਈਵ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। 60 ਕਾ ਇਸਨਾਨ, ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ 68 ਤੀਰਥਾਂ ਦਾ ਪੁੰਨ ਪ੍ਰਾਪਤ। ਜਿਵੇਂ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ 5 ਤੀਰਥ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰ ਚੁੱਕੇ, ਉਹਦਾ ਪੁੰਨ ਬੜਾ ਹੈ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਹਿੰਦੂ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ 68 ਤੀਰਥਾਂ ਦਾ ਇਸ਼ਨਾਨ ਦਾ ਪੁੰਨ ਮੰਨਦੇ। ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ 68 ਤੀਰਥਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ਨਾਨ ਦਾ ਪੁੰਨ ਮਿਲਦਾ। From listening to this practice of deep devotional listening, just like you all dipped in the 5 sarovars, these are called tiras, 5 places that gave you very specific and special qualities and had a different experience from each one. There's 84? 68, sorry. 68 places like this in all of India where they believe there are special places to dip and gain and some specific virtue from dipping there. When you listen and when you have the meditative practice of listening, you gain all the same virtues as if you went to all of those places just through listening. ਸੁਣੇ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੇ ਮਾਨ। ਕਈ ਬੰਦੇ ਪੜ੍ਹਾਈ ਬੜੀ ਪੜ੍ਹ ਲੈਂਦੇ ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੁਣਨ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਫਲੀ ਪੂਤੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ। ਸੋ ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਹੜਾ ਕੋਈ ਨਾਮ ਸੁਣਦਾ ਤੇ ਉਹ ਪੜ੍ਹਾਈ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਮਾਣ ਪਾਉਂਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ ਆ, ਫਲੀ ਪੂਤ ਹੁੰਦੀ। Some people study their whole lives, but they have no one to teach. They have no one to talk to, no one to tell. No one wants to listen to them, in other words. When they gain this quality of listening and practice of listening, through the power of listening, their words will have impact and others will want to know what they are teaching and what they are offering.
ਕਈ ਬੰਦੇ ਵਿਗਿਆਨੀ ਹੁੰਦੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖੋਜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਮੰਨਦਾ, ਉਹ ਖੋਜਾਂ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਤਾਂ ਪਾਗਲ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਮੰਨਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। Some people know so much, but people tell each other, don't go near that person, they're crazy, they don't know anything, no one wants to listen to them. ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਜਪਦਾ ਉਹਦੀ ਖੋਜ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਮੰਨੀ ਜਾਂਦੀ। When you recite the name and listen to the name, in the world people want to know what you have to offer. ਇਸ ਲਈ ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਤੇ ਸੁਣਨਾ ਕਿਵੇਂ? ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ। ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ। ਬੜਾ ਤੇਜ਼, ਇਹ ਬਾਬਾ ਈਸ਼ਰ ਸਿੰਘ ਸਟਾਈਲ, ਰਾੜਾ ਸਾਹਿਬ। ਸਤਨਾਮ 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 ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਜੀ। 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 ਜਿਹੜਾ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ 1 ਘੰਟਾ ਨਾਮ ਸੁਣਦਾ, ਉਹਦੀ ਵਿਦਿਆ ਫਿਰ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਸੁਣਦੇ। Those people who wake up early in the morning in the Amrit Vela and recite, chant and meditate and listen in this way for 1 hour, then the entire world, the entire population listens and chants and gains experience from what they've gained. ਸੁਣਿਆ ਲੱਗੇ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ, ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਹਿਜੇ ਧਿਆਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ। ਜਿਵੇਂ ਧਿਆਨ ਟਿਕਾਈਏ ਤਾਂ ਟਿਕਦਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਸੁਣਦਾ ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਧਿਆਨ ਟਿਕਦਾ। Some people meditate and try to meditate, their mind is never under their control, it's never grasped, they're never focused and one-pointed. Those people who listen, develop the power and quality of listening, their mind immediately, naturally locks onto that mantra. ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। ਚਲੋ ਜੀ। Those devotees, Guru Nanak says, those devotees who develop the quality of listening, power of listening, all their pain and suffering depart. ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਨਾ ਕੇ ਗਾਹ, सुनिए सरा गुना के गाह, ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, सुनिए शेख पीर पातशाह, ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹੋ, सुनिए अंधे पावे राहो, ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੇ ਅਸਗਾਹੋ, सुनिए हाथ होए असगाहो, ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, नानक भक्ता सदा विगास, ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। सुनिए दुख पाप का नाश। ਜਿਹੜਾ ਨਾਮ ਸੁਣਦਾ ਉਹਨੂੰ ਚੰਗੇ ਗੁਣਾਂ ਦਾ ਘਰ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋ ਜਾਂਦਾ। Those who develop this quality of listening to the name of God bring good virtues and prosperity into their home. ਸੁਣਿਆ ਸ਼ੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਬੜੇ ਬੜੇ ਸ਼ੇਖ ਪੀਰ ਤੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਬਣ ਜਾਂਦੇ। Those who listen and develop this quality of listening become big teachers and kings and leaders, rulers. ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ, ਜਿਹਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਨਾਮ ਸੁਣੇ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਦਿਸਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦਾ। Those who are blind and can't see the path before them, through the quality and power of meditative listening, they see the way clearly. ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਇਆ ਅਸਗਾਹ, ਸਮੁੰਦਰ ਦਾ ਅਸਗਾਹ ਮੈਨੇ ਡੂੰਘਾ ਪਾਣੀ, ਨਾਮ ਸੁਣਨ ਦੇ ਨਾਲ ਇੰਨਾ ਕਿੱਦਾਂ ਲੱਗ ਗਿਆ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਹੱਥ ਜਿੰਨਾ ਹੀ, ਇੰਨਾ। The deepest, if you put your hand in the ocean and try and measure how deep is it, you can't measure it. The deepest, most difficult waters, for those who have the quality and the power of listening, it just feels like it's up to here on them. It's nothing. ਨਾਨਕ ਭਗਤਾ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ, Nanak says those who are devoted to this quality ਸੁਣਿਆ and power of ਦੁਖ listening, ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ। all of their pain and suffering go away. ਚਲੋ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਅੱਜ ਦੀ ਕਲਾਸ, ਛੁੱਟੀ। ਹੁਣ ਥੋੜਾ ਭਜਨ ਕਰ ਦਈਏ ਆਪਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ 5 ਸ਼ਬਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 Vaheguru